Егитъёслэн парламентъёссы куспын конкурс радъяське 2010-тӥ арысен. Быдэстэм ужъёсты дунъям сяна, со егитъёслы ог-огзылэн проектъёсынызы но ужан амалъёсынызы тодматскыны луонлык сётэ. Аслам мынам проектэ социальной. Мон гожтӥсько книга. Вордскем гуртэ сярысь. Мон али тани сояз арын уже 19-тӥ арын потто ни со книгаме. Мынам сыӵе вал проектэ. Тунсыко проектъёс вань культурный но. Тани милям одӥг пияшмы Казмасский муниципальной образованиын инициативаен потӥз лэсьтыны соослы комплекс. Туннэ Казмасын та огъет уже кутӥське ини. Та но егитъёслэсь мукет ӵектосъёс бордын тыршемзэс лыдэ басьтыса, Дэри ёросысь парламентлы конкурсын куинетӥ инты сётӥзы. Кыкетӥ луизы Вотка ёросысь егитъёс. Нош устоосыз пӧлысь устозэ быръйыны конкурс комиссилы капчи ӧй вал. Учкыны тыршим, егит парламентариосмы кызьы ужзэс мыто депутатъёсын, асьсэ ёрос кенешъёсазы, кызьы соос быгато егитъёсын ужез пуктыны, куспазы кыӵе тунсыкъяськонъёссы вань но кӧня коньдон вайыны быгато ёросъёссылы. Туж кема кенешим но нырысетӥ интые Юкаменск ёросэз быръим, малы ке шуоно соос трос пӧртэм проектъёсты быдэсъяло, миллионлэсь ятыр коньдон вайизы ёросазы. Юкаменск ёрос та конкурсын нырысетӥзэ гинэ вормисе уг поты ини. Егитъёс кылем арын но ужамзэс тужгес ӟеч возьматыны быгатӥзы вал. Нош пайдалыклэн инъетэз — депутатъёсын огкылысь ужан. Ватонэз ӧвӧл, соос егит парламентариос шоры кивоштӥсьёс шоры кадь учко. Ӧтчаськомы каждый сессиямы, соос мед пыриськозы, мед кылзӥськозы, мед адӟозы, кызьы ужа райсовет, комиссиосын но. Ну, бадӟым сюлмаськон ӧвӧл. Ну, ми ӧтчаськомы, что кыӵе соослэн будыны кулэ, милемыз воштыны кулэ. Светлана Пикулева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Переходим к следующему составляющему.